Boss mo. Jelly ako na. Cauchelane o Clashelane? Cauchelane o Clashelane? Siyempre, Cauchelane pa rin ako. Cauchelane. Ikaw lang, hindi lang kapatid mo. Cauchelane ako. Cauchelane. Cauchelane na agad. Cauchelane ako. Clashelane. Cauchelane. Cauchelane or Bilang tatay ng pareha. Clashelane? Tagatulong ba yan? Cauchelane, siyempre. Eh, paano yung isa? Clashelane o Cauchelane? Cauchelane. Dami ng Cauchelane na! Bakit di? Papipiliin kita, Cauchelane o Clashelane? Cauchelane ako minsan. Clashelane o Cauchelane? Cauchelane ako. Cauchelane ka? Lane o Clashelane? Cauchelane. Cauchelane, Clashelane. Cauchelane ako, siyempre. Cauchelane tayo. Iwan! Cauchelane o Clashelane? Cauchelane po ako, Mia. Kung sino nga ba yung mas maraming boto dun siya. So ayun, pinili ka rin si Kasa kaya.